Hei tā te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples, kua tae ki te wā me āta wānanga te motu i te haerenga o ā tātou hōia ki ngā pakanga o tāwāhi. E whai ana tēnei kōrero āna i te mātāika o Aotearoa ki te whenua o Afghanistan inanahi. I taiāwhiowhio a Heta Gardner i ngā huarahi o Tāmaki Makaurau i te rangi nei ki te rapu ake i ngā whakaaro o te hapori. It's not our war eh? You're gonna send our soldiers over there to die for someone else, it's just stupid. Me kore rawa e mahu atu te ao Māori rā anō a Aotearoa ki reira ki te pakanga i ngā pakanga o ngā uri o Afghanistan i te mea ehara mātau i ngā uri o taua whenua. Kei te whakaaro ka hoki mai tērā, tērā momo whawhai ki, ki ngāi tātou te iwi Māori me kī. E tika ana me tautoko tātou i ngā tangata o whenua kē e noho raruraru ana, e tika ana kia tautoko i tēnā, engari tēnā pea he āwhina anō. Reina pēnei ngā tukuna ngā mātou rata, ngā tākuta, he rā momo me. Mau mo te moni, mau mo te taima. Kei te haere ō mātou hōia ki reira, ka mate ai. Ka noho tō rātou whānau i konei mokimoki ana.